kuidas kilpkonna lendama õpetati ? kilpkonna isandal tuli kange imu lendama õppida , muudkui aga tatsas kalkuni kulli isandasabas ja hanus ja mangus ja no ei anda enam teisele üldse rahu . kalkuni kulli isand seletab , küll tal palju õiendamist , aga ei kilpkonna isand jätta , muudkui aga sörgib sabas viimaks kalkunikul Liisand lubab , et kui tal just midagi ette ei juhtu tulema , siis vana tutvuse poolest võib ta ju ühel heal päeval kohale ilmuda ja natukese õpetust anda . ei läinudki enam palju aega , kui kalkunikul Liisand tiirutabki kohale , tiirutab ja tiirutab ringiratast ja tuleb iga korra kõige madalamale ja madalamale , kuni viimaks ongi maas tuleb maapinnale , ajab siin kilpkonnaisandega juttu maast ja ilmast ja viimaks küsib , kas ta lendamiseks valmis . kilpkonnaisand kostab selle peale kohe , et ja , ja, ja , ja, ja tema , tema juba ammu ilma valmis . kui kulli isand seda kuuleb , võtab , laseb ennast rohu sisse köötsakile maha ja käseb kilpkonnaisand , et tema turjale ronida . aga kulli isanda turjõgu ole libe . kilpkonnaisand ronib , ronib , aga üles ei saa , muudkui libiseb tagasi viimaks läheb see tal siiski korda . kui oli ennast kulli turja peal kindlasti paika pannud , ütleb , no nüüd , nüüd võid algust teha , kulli isand , aga katsu ikka hästi ettevaatlik olla . vaata , et sa üle kivide ja kändude ei lähe , sest kui sa seal mõnda äkilist nõksakut juhtud tegema , siis on mu ots kindel no kulli isand teebki nüüd hästi ladusa alguse ja heljub nii libedasti ja kiiresti , et kilpkonna isand päris naerma kukub ja ütleb , et nii mõnusat sõitu pole temal sest saati olnud , kui ta viimati parvega üle jõe sõiti . kulli isand aga tiirutab ja tiirutab , teeb kilpkonna isandale õige mõnusa lennu , siis aga toob ta maa peale tagasi ja poedab ta oma turjalt maha järgmine päev kulli isand jälle platsis tuleb ja teeb kilpkonna isandale uue uhke lennu ja sedamoodi veel mitu ja mitu korda , kuni kilpkonna isand tal ju kindel arvamine , et nüüd võib ta seda juba päris omapäi teha . palubki kulli isandalt , et see järgmine kord ta jälle üles viiks ja seal talle hea hoo sisse annaks . noh , eks kulli isand oli ikka paras lurjus ka et oleks teisele midagi seletanud või hoiatanud , kus sa sellega , justkui poleks tema asigi . no sedasi jah , järgmine päev siis kulli isand õige varakult platsis , tuleb maa peale , laseb ennast rohus krõõtsakile , et kilpkonna isand saaks turjale ronida . ja siis ta läks , tõusis üles õhku ja viuh kadus kilpkonna isanda alt minema . kilpkonna isand tsiputas küll jalgasi , koogutas pead ja vehkis sabaga , aga mis sest kasu . Läks otsejoones pea ees alla , aga enne veel , kui alla jõudis , tegi mitu kukerpalli ja siis alles potsatas selite maha . no kui poleks ikka kõva kilpi selgas olnud , oleks päris laiali pudenenud . lösutab seal selite maas ja katsub hinge tagasi tõmmata , ägiseb ja hingeldab , justkui oleks iga minut see viimane kulli isand teeb üleval tiiru tema ümber , uurib ja luurib teda , siis aga tuleb maha ja hakkab pärima . mis viga on kilpkonna isand ? kilpkonna isand kostab , ma oh, olen omatega täitsa läbi . ja , ja kilpkonna isal , ma ju ütlesin sulle , et ei tasu sul seda lendamist proovida . mis sa nüüd , kulli isand ? lendamine läks muidu hästi . Teil polnud häda midagi , aga sa unustasid mulle seda õpetada , kuidas maanduda . lendamine on niisama lihtne nagu nii langeminegi . aga ma kardan , et maandumist ei saa ma vist küll kuidagi selgeks . selles see kogu häda ongi .